Kwayaeteire amange omoitongo. Nyamusi baba gakirembereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, gakiremereria ankio mboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankio mboke buya. Ng'ina naki ore omuya iga baba, to- tokonya gotwara amakasiriko, eh, ng'o oyokogecha igoro igoro igaa? Kei, tokoumera abarogi eng'ina, inki ekebe ng'aki okondigereria bobe na amadharau? Inki okondangereria? Inki inki Bono otagete? bono ki nagotenenia eng'ina nkwane naye Nomanyete ase nare koenda? Eh? Nomanyete ase nare koenda? Sikwangochia. Bono ngote ngoeta kwane naro ng'a tiga nkorangerie naro. Nabo mama omino na tata omino bagofundisete igo, kera omonto agwete pare otamomanyeti okomorangeria. Aye, eh, nabo gwakare Ferudi. Inki otagete? Bono ki nagoteneni? Gose inche nagoteneni? Inki otagete? Inki ntagete? Bono gwa twagambire naye, gose ntagete ngambe naye chidakika ibere iga, omanye korora ase kwangochia. Ngai kwaroche egento ekenge buna aye gekogamba nomonto buna inche. Kai, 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 ndoche tori tabi? Inche ondame inche omuse? Eng'ina, ntata inche nabwate ebitina, narenge inse iga narora ng'a omanyete naende nabo narengire ng'a chistress mbwate obongo bwane mache nchandete eng'ina, eh, kwarenge gwancha kwang'a omonto omuya. Mbuya mono kabisa. Kwamanya. Korokwa Senga. Inde omwana omokwa. Japhet Mokua. Bono ngote nakoranga inche nabwate bobe, nabwate ebirengererio biane nsa, narora ng'a nagotete iga, yaani nare ngocha koba na nkoba narenge nomo, eh, gese ndengereretie are, eh, naki bono bacha bakoroka eng'ina, teri bobe, na okomanyana gaki teri bobe. Omanyete nabo oranyorete okomanyana iga. Onyorete okomana chiombe seino. Inche? Eh. Inche? Ke. Om- Momane chiombe seito. Eh? Inche. Aye nore omoke eye omorere. Inche. Nomente inche moka omonto. Moka omonto? Tata egwasogete kore omwana. Hey, Nyasaye Ng'ina kono ngaki oigwete. yao teraika. Eh? Kare intwe twakanyuomire abogaka twagatenena enchera, twatenenia abana. Intwe kwansa ekemira ng'a ting'a abaise tonya gotara naye monya gotara amache amakorima iga ntwabwate. Engocha nakorangeria, twagamba gwasiberwa bwo ogo twanya mama buna ocha komanya ng'aki, ng'a omosike oyo onyuomire. Gwacha korora. Otindete gose otindieti? Eh? Otindete gose otindieti? Ki? Nakare iga nkogota inche moka omonto otatageti koigwa. Bono inki oko inki okobarokera ama ama. Obwango bwao mboikeranete nakoboria? Nabo okwaura iga ama ebitina? Aye. Eh? Bono eng'ina ki nagotenenia bono ninche okay. Bono egompima korwa aria gotirimboka gochia agontenenia, inki kiaombwate nomanyete. Aye, ribumburi eri, eh? Oche kondama inche nyancha ama ribumburi, lakini nomente nyancha ama ring'o? Nyancha ama ning'o? Bono aya abanto agasini na bono ki na omogaka gagotenenia igaa, tobwati no respect. Kwanya gwakuna monto otari moirio. Gwaka omogaka. Kwanya gwakuna monto otari moirio. Inche? Nomaete inche ning'o? Nomaete seito ngai? Nomaete ningwanchera obe enyambu? Rirorio ondoge. Rirorio ondoge. Nainche tiga ngotebi iga eng'ina, eh, as long as inde ekenyoro eke, lasima naragofichire ande. Naende nonye nagotenenia igaa, enatete gokwana naye nantagete. Notagete, Eh? otomire, buna ng'o? By force? Bono aye nomwana omomura ominto ntamanyeti. Gwateba. Timaeti inche gose tata momura omino orenge. Erieta erio gwateba neririeta riane, naende oyo momura ominto oyo. Ko bono ekero ogoka nomoke kwane, nabo ndoche, namogoseria. Egento nkere nare gokora, ase eng'encho nimaete omochie oyio nokorete ki? Buna ore. Nkarora ngokwana, amang'ana nkoreta aro obokong'u. Bono inee, nkerengereria kwabwate enkoro goika rende orarore mochie gose ekwa? Yaya, egento kiagera nagenda, inche nimanyete iga iga. Enchera eria naseretigwe riria bono ere noboa ginkogenda gochika, nabo naende ndamanya churwe. Bono naki nagera nabera iga iga, namanya ng'a onde naro orache anyore iga iga nkwane nere. Nimanye gose ebinto mbuya bire kera egento mbuya kendete ka, na ekiagera natire nabarire. So naende ekese ekiya nakonyorire naende nomanyete aye nabo engwatebire aye nango yane. But tindakomanya mono lakini ekero nakorora korwa are amanyinga ane aye gose enchera gete. Nainche nabang'usa, kankore goetana nabo amanyinga ang'usa naki ekero kende omwana oyo arabe oyonka naki bono kieni eki nkerasira mono korwa ase kenyorire korwa. Tatiga rende gokorwaria nomoke kwarenge. Na inche nonya narenge momura omwabo iso, esanko yao, na omoke narenge ake, lakini monto oyio kwagimete ere ogoaka reng'ana iga, emiaka eye tinchiitige roche. Ee, ase ende mbuyande, Aha. ase ende mbuyande, inche nore naseretigwe, Nyasae nankonyete mbuyande, ase nachiete omochie mbuyande. Na ekiagera nacha nache korora ebinto biane ng'aki bire ebinto bi'abaibori baito naki bire. Ekero nacha, onde bwensi nkonyora iga iga, omotebi. Mobori ng'a naki ebinto bigendererete, so that nonya nase nkobera manye ng'a nse ebundi. Namaene gwakwanire. Eh. Ebinto bino mbuya bire, kare nonya inche nimbirendete. Nka bono naro tindi goa advice ng'a oche oche nka maambia gose mambia erio, nigo ogonchika ndigie rituko. Ekero narigia rituko, oche nonya morogoro iga tonyore ntorakosore torakwana kwana, nko obobisi obokong'u sana bore nka. Riria nario orakonyeke bono aye tokonya koba nonya bono ocha nonya mogaso riria mokogoita, gose kwabera richuma. Eh, abanto betie omonto omonene ase gwakorire akore ekeng'were ekeng'ana eke. Yaani Nimanyete nigo ebibe. oboete, nigo oboete ase eng'encho inche omonyene omanyete onye kotimeti gose nkwarwa ching'encho nambete gosamba, nambete gosamba. I think nkwaegeti chikasini chiria enchera chiare gonchachera, chiambete gonsamba. Naende tari gwancha kwane inche na na namaete gose na ekerentane narenge neri bachete kontebia maega, ng'a na ekerentane inche namaete. Naende ase orabanyore batebi inche timbwati mang'ana nabarabwo, nonye batebete gonsamba inche tinkoreti kende gionsi kebe. Inche timaeti amang'ana ase abaibori bagosanire mpaka nka- ngacha nkaerokwa ekerentane. Inche inde innocent. Bono inche egento ekemo nkogotebia, anko buna okogenda gochia kaa abwo, oboremo boria bwaito, o make sure kera egento kiabeire buya. Nimaete ng'a oboremo bwaito bono iga egetii kiabeire oo, timanyeti gose kwabekire kende nosimegete kende ororo. Yaya nabo kere igo chisemi na korisha. Eh, bono inche egento ndagwate bwesina ekemo, ase eng'encho ase inde mbuya nde, ning'eire oboremo gete abwo. Inche nare kogotebia egento ekemo, origie some parts chire aria ase omogondo oranyore, obeke kende ime, obeke kende nonye na ebitunguo. Omoitongo.